Iwwerdeems a Berlin schonn iwwer den Ausschloss vun de Griichen aus der Eurozon diskutéiert gëtt, hunn de Chef vun der Eurogrupp Jean-Claude Juncker an den EZB-President Jean-Claude Trichet dësem Zenario eng kloer Ofso iwwermëttelt. De Lëtzebuerger Premier a säi Landsmann hunn de Virschlag vum Bundesfinanzminister Wolfgang Schäuble ganz däitlech ofgewisen. De Juncker gesäit an der Mesure, e Memberstaat auszeschléissen, eng Gefor fir d'Stabilitéit vun der kompletter Wärungsunioun. De Lëtzebuerger Jean-Claude Trichet huet de Gedanken als absurd bezeechent. D'Wärungsunioun gëtt et net à la carte. Mir sinn an der Eurozon, fir zesummen e Schicksal ze deelen, sou den Trichet. Den 22 an 23 Mäerz ass am Lycée Athenée um Belair alles am Zeeche Media Days mat sengem Projet Mediapolis, e Mediekonzept an der Schoul, fir de Schüler de Beräich Medie méi no ze bréngen. Och News 352 war bei de Media Days dobäi. Dëse Schoulprojet Mediapolis, deen den Athenée vu Lëtzebuerg vun 2007 bis 2010 op d'Been gestallt hat, gëtt deemno dës Joer op en Enn. D'Media Days soll de Schüler a Schülerinnen d'Bildung am Beräich Medien duerch d'Medien virun Aen halen, wou si d'Méiglechkeet kréien, direkt kënne matzeschaffen. En Dënschden huet sech de Google-Sträit mat China weider verschäerft. Dëst nodeems Google säin Internet-Sichbetrib vu Peking op Hong Kong verluecht hat an d'Filtere vun de Sichresultater entspriechend de chineseschen Zensurbestëmmungen agestallt huet. China warnt, Google hätt sech domat net un déi schrëftlech Zousoe gehal. Dat wier e komplett falsche Schratt. An och ee vun de räichste Männer an Asien huet dorops hin d'Zesummenaarbecht mat Google gekënnegt. Den Hongkong-Ris Li Ka-shing huet erkläert, seng Firma Tom Online hätt d'Notze vu Google komplett agestallt, well mat der Mesure vu Google och d'Ofkommen ofgelaf wier.